Membru Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas no ekonomia, bolu Prezidente RAEOA i ZEESM ho nia ekipa atu fó esplikasaun kona-ba Konta Jerál do Estadu tinan 2017. Foin hala'o audiénsia ho membru Komisaun C, Prezidente Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno no Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri ba jornalista sira Kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál dehan, nia mai iha ne'e atu halo esplikasaun ba komisaun kona-ba saida mak loos no saida mak la loos. Mai para atu esplika, mai para atu retoma, mas mai para atu halo problema. Karik iha, durante iha orsamentu ne'ebá karik iha problema ruma. Interpretasaun i diskrepánsias, sira bolu diskrepánsias. Entaun, sira-ne'e às vezes balu haree númeru oin ida, balu haree númeru oin seluk, mas ne'e para esplika saida mak loos, tuir ami-nia relatóriu. Karik loloos ne'e saida, relatóriu loloos ne'e? La iha, ne'e doit ida, subar. Ne'e mak hatudu iha ne'e, la iha doit ida ke sala, la iha doit ida ke subar, la iha doit ida ke la. Nia dehan, durante ne'e iha interpretasaun oioin husi públiku, tan ne'e liuhusi audiénsia ne'e klarifika buat ne'ebé loos no klaru. Iha fatin hanesan Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu ekonomia i finansas, Fernanda Lay hatete audiénsia ida importante ba sira. São iha perguntas balu ke sira konfirma, mas iha perguntas balu ke tenke halo apuramentu i sira sei haruka dokumentus para kompleta saida mak sai preokupasaun Komisaun C nian. Filmes para ir. Bem, o mais rápido possível, tanba ami mós lakohi katak Konta Jerál 2017 sei iha remarka ou catatan, observasaun sira-ne'e, atu dada to'o 2018 nia Konta Jerál do Estadu. Ne'e devér ba instituisoens hotu-hotu ne'ebé iha transferénsias osan Estadu nian para hodi presta kontas. I komisaun ne'e hala'o nia servisu tuir papél ne'ebé hanesan sai responsabilidade Komisaun Finansas Públikas nian. Husi totál montante orsamentu ne'ebé mak aloka ba RAEOA nian, husi 2019 ne'e? Bem, totál 2019, ha'u la lembra, maibé iha regras ne'ebá, ne'ebé hato'o, ohin doutór Mari mós complain katak, se regras ne'e tau, di'ak liu taka tiha kiosk iha Oekusi, maibé regras ne'e tau iha Lei do Orçamento Geral do Estado, ne'ebé regras ne'e ba transferénsias, tenke uza tranxe rua ou dala rua. Bainhira ezekuta tiha ona 50%, mak foin haruka 50%. Klaru katak iha momentu ne'ebá governu mós aseita atu tau. Se agora ita lakohi tau, talvez iha futuru tenke fundamenta razaun saida i implika ba despezas ou ezekusaun do orsamentu, klaru katak Parlamentu bele hadi'a desizoens ne'ebé halo tiha ona. Nia dehan Komisaun C hala'o nia knaar no responsabilidade ne'ebé mak Parlamentu fó, liuliu atu haree ba finansas públiku. Madalena Horta, STL News.